Hello viewers, apni khan sob ke welcome back kura ase. Hodai apni khan logo koa nishina, kunba notun manu thakishe koile subscribe kuri dibi, aro like share kuri dibi, aro kunba bell icon all te na dabai kena thakishe koile bell icon all te tadang mari dibi de koi kena apni khan sob logo request kura ase. Aji tu ekdum special, akhone bi ekdum taste hula na, ekdum mitha ase. Etu smoke pork logo banai kena ase. To apni khan skip nokuri kena last tak sai dibi de koi kena apni khan sob logo request kura ase de. Koa nishina ami bi bhal bhal content anibole try kuribo. Wow. Bishi taste para banaise de. Akhone to. Pork fat tu bishi khai de ami. Kunba toh khali etu gravy kha bi kafi hoi jabo. Cooker para, pressure cooker para bana nahoi kena 2 hours nishina ekdum tip top banaise. Ajikali king chili napai de, viewers. Ami video tu edit nokore de, hoile bi kha time te sathi khan nohoile neighbor khan na aha jua kura time te kotha kura aro awaz ahise koile etu khan olop skip kure, edit kure na. Nohoile ami tu video tu bishi edit nokore. Ami ki khaise etu hali thake. Etu para apni khan skip nokori kena hodai sai dibi de koi kena apni khan sob logot request kura ase. To ami thik pura khai loise. To ami khan next video te log koribo. Bye bye. Kuknalim.